Hola Books. Hace mucho que no subo videos porque, bueno, en el otro de mi computadora, salen de la chingada los videos y entonces, pues, un amigo me hizo el video de moda de la siguiente para hacer el segundo blog de moda, pero todavía no los he editado. Entonces, como comprenderán, como soy nueva en esto, pues se me ha complicado y pues hoy quería enseñarles algunas cosas que puedo hacer, así como hacerle como gallo de o como perro y hacerle también como urraca de ahí está, aquí está mi perro, aquí está mi perro que también le hace como bueno, él es Barcy y cuando lo hago así, pues ¿cómo se llama? Pues hace lo mismo, aúlla y después me imita y así. Entonces, pues espero que les guste mucho el video. Ya sé que no está muy improvisado, pero espero que les haya gustado. Entonces, pues como no quería estar sin subir nada a YouTube, pues ahí les va mi video. Bye books, díganme qué otra cosa quieren que les suba. ¿Quieren algún video con mi perro? ¿Quieren más de moda? Bueno, bye books, los quiero. Besos, bye.